Bonjour, ici le Dr. Sherlyn Spooner, médecin vétérinaire pour les chats. Hi, I'm Dr. Sherlyn Spooner. I am a feline practitioner. In the next short clip of videos, we're going to show you how to look after your cat's paws. Dans les prochaines courtes vidéos, on va vous démontrer comment prendre soin des pattes de votre chat. This becomes more important as they age. Ceci devient encore plus important en vieillissant because often they're no longer able to groom between the toes. Parce que souvent, ils ne sont pas capables de faire leur toilettage comme faut avec les pattes. Alors, on espère que ces vidéos vont vous aider. So, we hope that these short clips will help you and your cat. Merci. Bye.